Tsawra hkungga ai Chyum Wunpawng sha ni yawng, ngwi pyaw simsa nga mu ga, ngu na Yesu Hkristu a mying ningsang hta shakram dat ai re law. Ngai ginlen shalai na mungga ga baw gaw, Karai Kasang a sali wunli tai ai amyu, Karai Kasang a sali wunli tai ai amyu ngu ai ga baw hte ginlen shalai na nngai re. Mahta ai Chyum ga gaw, Pru Mat Wa laika, daw kaba 19, daw kaji 5 hte 6, dai hpe shawng hti na re. Dai re ai majaw, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, masha amyu nlang hte hta na, nanhte nye a sali wunli tai na marin dai. Kaning rai nme law, lamu ga ting nye a rai nga li ai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu tai na marin dai. Ga ndai hte gaw Israela kashu kasha ni hpe nang tsun na ga rai nga ai, ngu ai. Bai, Chyum ga langai mi, Galati daw kaba 3 daw kaji 29, ya, nanhte Hkristu hte seng nga myit yang gaw, nanhte Abraham a aru arat rai nga myit dai hte, dai ga ndat nga ai hte maren, sali wunli hkam la ai ni rai nga myit dai. Ya ndai, Pru Mat Wa laika daw kaba 19, daw kaji 5 hte 6 anhte hti ai shaloi, ndai gaw Abraham hpe e Karai Kasang jaw da ai ga sadi ga shaka hpe kalang mi bai Israela ni Egutu kaw na namli hkrun lam hkawm let, ga sadi lamu ga hta e myu kaba tai wa na matu Karai Kasang hkyen lajang ya shaloi, Karai Kasang kalang bai shi a ga sadi ga shaka hpe Israela kashu kasha ni hpe tsun shangun ai lam rai nga ai. Dai labau mada shaloi, Israela ni Egutu kaw na namli hkrun lam hkawm wa na shaloi, shata masum ngu ai shawng nnan nhtoi hta e Sina bum hta du sai. Dai loi, Mawshe hpe e Karai Kasang bum de shaga la nna, Israela kashu kasha ni hpe e htet shangun ai ga re. Ndai ga gaw hpa baw lawm ai i, nga sai nga jang e, Israela maga de na hte Karai Kasang a maga de na, ndai ga madat ra lam, ga shaka kaw hkan ra lam, ngu jang Karai Kasang hkyen da ya ai chyeju mahkrun hta Israela asak hkrun lam hpe hkawm ra lam, ndai ni lawm ai re. Dai loi, anhte Karai Kasang a numhten numra ga madung anhte mada shaloi gaw, Karai Kasang gaw ning ngu tsun ai lam re. Nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, masha amyu hte hta na nanhte nye a sali wunli tai na marin dai, ngu tsun ai re. Dai loi Karai Kasang gaw hkyen lajang da ya lam hpe sang lang ai shaloi e, kalang gaw shi a kashu kasha ni hpe singkaw ntsa kaw hpai nna, lawt ai maga de, kung wa maga de, hpan wa maga de, shalat ai zawn, Israela hpe e, Egutu kaw na, Hparaw hkawhkam, Hparao hkawhkam hte salung sala ni a lata kaw na hkye moi la sai, ya sakse mu sai. Matut na mung, kaji kawa ni kaw jaw da ai ga sadi, ndai hpe shadik shatup ai hku na, shi a masha hku na lata la na, shalat la na, mahkrun hta hkawm shangun sa na re. Dai chyeju mahkrun hta hkawm ai shaloi e, Israela maga de na hkan ra lam gaw, Karai Kasang a ga madat ra ai. Ngu jang e, Karai Kasang hte tawn da ai ga shaka hkan ra ai, ngu ai maga de na gaw, Israela ni a na hkan ra lam rai sai. Bai Karai Kasang maga de na gaw, shi ga sadi jaw ai gaw, shi gaw Israela hpe e, kaga amyu ni hte n bung ai, shi madu la ai, Karai Kasang a sali wunli tai ai amyu ngu ai hku na, shi shatai na, ngu ai, ndai ga kaw mahta na, numhten numra ga tsun ai re. Dai loi ndai Karai Kasang a ga madat ra ai, ngu tsun ai shaloi, hpa baw hpe tsun na ta, nga jang e, tara kanu shi hte Karai Kasang tawn da ai jep ai tara ni hpe hkan ra ai, ndai hpe tsun ai re. Ngu jang, Karai Kasang a ga shaka hkan myit yang gaw, ngu shaloi gaw, Karai Kasang a ga shaka ngu gaw, Abraham lakhtak kaw na, kaji kawa ni hte Karai Kasang a lapran tawn da ai. Karai Kasang gaw Israela a Karai Kasang, Israela gaw Karai Kasang a amyu, ndai ga shaka kaw e, Israela ni tsawm sha hkan nang hkan sa ra ai, ngu na tsun da lam rai nga ma li ai re. Dai majaw gaw, Karai Kasang Abraham lakhtak kaw na tsun da ai, amyu kaba shatai na, shaman chyeju jaw na, amying hpe galu kaba shangun na, chyeju daju shatai na, ngu ai ga sadi ndai ni kaw mahta na kalang bai shangang shakang na Karai Kasang tsun ai shaloi, Israela daw hte Karai Kasang a daw, ndai lahkawng, ndai kaw mahta na, sali wunli tai amyu ngu ai hkrang hpe shapraw na, ndai hpe Karai Kasang gaw tsun ai lam hpe anhte mu mada ai. Dai le, Israela maga de na gaw, Karai Kasang hpe kamsham ra ai, manoi manat ra ai, Karai Kasang hte galoi mung matut mahkai kanawn mazum ra ai, ngut jang Karai Kasang a ga madat mara ra ai. De kumla gaw, hkinjawng mungdan langai hku chyoi pra ai amyu hku na sak hkrung ra ai, dai ndai hpe tsun nga hku re. Karai Kasang maga de na rai sa ing nga jang gaw, Karai Kasang gaw Israela hpe kaga masha ni hte n bung ai hku lata la ai, shagrau la ai, manu shadan la ai, makawp maga la ai, ngut jang e, shi a hpung shingkang a matu Israela amyu a asak hkrung lam hku na shadan ai, ndai maga de gaw, Karai Kasang a maga de na ngu na tsun nga hku re. Dai gaw e, ahkyak ai kumla hpa baw ta, ngu shaloi, hkinjawng mungdan ngu ai re. Karai Kasang a hkinjawng mungdan ngu gaw, Karai Kasang hpe sha kamhpa manoi manat ai kaw, asak hkrung lam mahkra, nga pra masa, sut masa, mung masa mahkra hpe ap na asak hkrung ai. Dai asak hkrung ai lam hpe hkrang shapraw shaloi mung, hkinjawng langai hku na, Karai Kasang a man hta e sit shang na ahkaw ahkang lu ai chyeju hta pra ai. Karai Kasang hte shinggyim masha lapran, sumsing mungdan hte gining aga lapran kaw e htinglu htinglai ya ai, hkinjawng ngu ai, ndai hku na asak hkrung lam hpe hkrang shapraw ra ai, ngu tsun ai re. Bai, chyoi pra ai amyu ngu na bai tsun ai kaw gaw, chyoi pra ai amyu ngu gaw, laksan san da ai lam hpe tsun ai re. Karai Kasang a matu laksan san da ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang a matu daw jau ai hpe chyoi pra ai, ngu na tsun ai re. Dai majaw Israela gaw mungkan ntsa hta pra nga kaga masha ni hte n bung ai sha, kaga masha ni pra ai ladat hku n pra ai sha, Karai Kasang a matu ngu na san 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 nna, Karai Kasang a hpung shingkang a matu daw jau let pra ai, ngu ai asak hkrung lam, dai amyu hku na, Karai Kasang a man hta e asak hkrung na hpe tsun nga hku re. De a, akyu, de a na, shawng lam de ginwa na lam mahkra gaw Karai Kasang shi lit la na, ngu hpe shadan ai lam rai nga. Dai le Karai Kasang shi lit la na, ngu ai shaloi gaw, hpa baw hpe bai san lang dan ai i nga jang e, dai hku rai sa i nga jang, Karai Kasang a hkinjawng mungdan hte chyoi pra ai amyu rai sa i nga jang, Karai Kasang a sali wunli tai amyu rai na, Karai Kasang a sali wunli tai ngu gaw, Karai Kasang e madu la ai, Karai Kasang madu tai ai amyu, ngut jang, Karai Kasang a dat kasa tai ai amyu, ngut jang, Karai Kasang a yaw shada lam hpe shadan shadawng na matu laksan san da ai amyu, ngut jang, Karai Kasang a chyeju hkam la ai amyu, ngut jang, Karai Kasang a chyeju ginlen ai amyu, ndai hku na mungkan ntsa hta hkye hkrang ai amyu tai na, ngu na tsun nga hku re. Dai ni anhte chyu wunpawng sha ni a lam anhte myit dat shaloi mung, Karai Kasang gaw Galati laika daw kaba 3 daw kaji 29 hta rawng ai hte maren, kamsham ai ni yawng gaw Abraham a aru rat rai nna, Abraham hku na Karai Kasang tawn da ai chyeju ngu ai sali wunli hkam la ai amyu anhte tai na, ndai hpe anhte hpe shadum nga hku re. Dai le anhte maga de na, anhte hkyen lajang ra lam mung, dai ni kaga amyu ni zawn anhte a shawng lam gaw kap ai shaloi, mungkan a salawt hku, mungkan a zai ladat hku anhte n mai gaw kap ai lam hpe tsun nga hku re. Karai Kasang hkyen lajang da ya ai chyeju mahkrun hku she anhte gaw gaw kap ra ai. Karai Kasang gaw dai hku na she, shi hpe kamsham ai shinggyim masha hte shinggyim amyu ni hpe e, mungkan hta e dan dawng ai amyu hku na Karai Kasang lakawn la na lam hpe e tsun da chyalu rai nga hku re. Dai majaw dai ni anhte Kachin myu sha langai hkrai mung, anhte Kachin myu sha dinghku ni mung, anhte Kachin myu sha ting mung, anhte gaw Karai Kasang a hpung shingkang a matu, Karai Kasang a chyeju hta anhte gaw asak hkrung lam hpe gaw kap ra ai. Dai loi jang, Karai Kasang lit la ai, Karai Kasang a sali wunli tai ai amyu ngu ai, anhte tai wa na re. Hpa baw laklai wa na pyi nga sa nga jang e, shinggyim masha ngu chye na lam mung, manu hku na n bung wa na re, sari sadang hku na n bung wa na re, ahkaw ahkang hku na n bung wa na re, ahkang aya mung n bung wa na re, lit mung n bung wa na re, ndai hpe atsawm sha anhte yin la nna, gwi gwi anhte gaw asak hkrung ra ga ai re. Shaloi, anhte gaw kaga amyu ni zawn, tinang a lagaw, tinang a n-gun lagaw, tinang a hpaji, tinang a sut masa gaw shawng lam hpe gaw kap ai lam n re sha, Karai Kasang e gaw kap ya nga ai chyeju mahkrun hta, anhte asak hkrung lam hpe gaw kap ai amyu tai na re. Dai loi jang, lam shagu hta e, mungkan hkam tep ai hku na, Karai Kasang e shagrau la ai, satsaw la ai kaw e, tsaw wa baw, rawt wa baw, jat wa baw, galu wa baw, kaba wa baw, hkrai, chyeju hkam la lu ai amyu ni anhte tai na ga ai, ngu na, Karai Kasang a sali wunli tai amyu ngu ai ga baw hte ndai ram mi, Karai Kasang a mungga hpe ginlen shatai nngai re law. Yawng hpe Karai Kasang tutnawng shaman chyeju jaw nga u ga.